Hej, ullumi eqqartussavakka suut internettikkut pinnersaatit pisiarisimanerlugit. Ja, piffissap ingerlaneranni. Taava imannak ingerlanniarpakka mærkikkaarlugit taavalu sumi qinnutigisimanerlugit. Taava linkitai ileeqarumaarpakka kanina tamakku oqartarnerattuut. Taava siullertut aallartinniarpakka, LA Girlimik atillit mærki. Taava una siullertut taaniarpara. Qanormaa, BB creamiuvoq. Soorlu cremitut foundation creme. Taama taapajutsinnaavoq. Taava imannak sakkortorujuunngilaq foundationitut allanik. Kisianni iloortorujuuvoq. Ingammik aasakkut una uani taarpallaalaarpoq maanna. Qanoq paleqqavallaarneq ajorama uanga aamma. Taavali, ja, tulluunngilaq maanna. Kisianni iloortorujuuvoq. Atilaarnikuuvoq. Taava mærkeqataasut tulliit. Liipit. Liquid lipstickit. Liipit taakkunani iloorinerusarakkit katariaannaanatik. Kisianni ukua, qanoq taassappat. Pitsaanerpaarpaajunngillat kisianni iloortorujuupput soorlu sivisumik atornianngikkaanni. Taalaariarmanina mobilinni qaammartartoqarluni taamaammat. Tadaa! Taava arfineq-pingasut pigigaluarpakka. Taava kisianni ataaseq nukannut tunniunnikuuara uannut tulluutinngimmat aappaliffaaritoq soorlu orangeangajaasattoq aappaluttoq. Uanga taakkua atorneq ajorakkit. Taava una qalipaat siulleq Rebellimik ateqarpoq. Qalipaataa imaattoq. Nuannarisorujuuara qalipaataa. Nakkataatigut imaattorumaarpakka, taava takiumaarpakka silammut qalipaataa. Taava tullia una Fantasymik ateqarpoq. Taava Frisky, una aappaluttoq. Qanoq aappalunnerusoq. Orangeaavallaanngitsoq. Taava Bazaari. Taava atsimik ilisiumaarpunga ilaa mersarinnerussapput. Taava Stunnerimik aamma atilik lilla. Taava Dreamy. Qanoq neutralipajuk. Taanna Fleur. Taanna aamma nuannarisorujuuara nammineq. Panigaanni sininniarsarisi taqqamani tusaagutsigu ataataata sinnassarput. Taava una ataasiinnaavoq. Aamma nuannarisorujuuara pigisanni ilaanni nuannarinerpaasara. Kat Von D, qanoq, Shade and Light Palette. Taava taakku qalipaatit. Nuannarisorujuuara una. Kisianni qanoq akikinngilaq. Tassami pinnersaatinik allanut pigisanni. Taava qaqutigilaartorujuk taamani pisisarpunga tamatiginngikkaluarpoq. Taava BH Cosmetic tusareernikuusimassavarsi ilimanarpoq. Taava aajuna uani palettiutikka. Una That's Hot Eyeshadow and Blush Palette. Taama isikkoqarpoq. Taava qillalaartuupput. Kisianni kusanartorujuullutik atorlugit. Arlaat tungaatigut qillalaartortaqalaarusukkaanni taava una. Taava una ilavarpoq. Uanga singersartartuunnginnama kisianni una kusagisorujuuara uannut. Ilimaginikuunngikkalaarpara pinkimik singersartallugu kisianni aminnut tulluuttorujuusoq uanga isigaara. Taava una peqalaarpoq atortarakku. Qalipaatit 120 ilavaniipput. Taava una First Condition 120 color palette eyeshadow, BH Cosmetic. Taava taakku atortorujuunikuuakka ingammik qalipaatai ila. Taava siulleq aana uani qanoq tungujortuut, qorsorpaluttuut, grøn. Taava sungaartut. Taava qillalaartortaqarpoq ilaa. Taanna aappaa. Lillat, pinkit, taava neutraliinerit kisianni qillalaartortallit. Qernertumiilli qaqortumut qillalaartortallit aamma. Taava Wet n Wild akikippoq mærke. Taava soorunami ilaa ilaa pitsaavallaarneq ajorput, taava kisianni pitsaasoqartorujussuusarpoq. Taava ukua Wet n Wild Cover All Cream Foundation. Uannut nuuallaanngilaq taanna. Kisianni misileqqittaarniarpara qanoq innersoq. Taama internettikkut shopperluni ingammik foundationinik qalipaataa eqqoruminaattartorujuuvoq. Una light mediumiugaluarpoq kisianni suli qaamanerusinnaagaluarpoq. Taava una pressed powder taanna qaavatigut foundationereeraanni. Taanna eqqortorujuuvoq. Light mediumiugaluarluni aamma kisianni soorlu pinerpoq una taarpallaarpoq uannut. Taava kisianni una ajornani. Qanoq akikipput. Qanoq. Akiminnaq qanoq pinnersartaleqqammerluni tulluuttorujuupput isumanni. Taava aamma imaluunniit misilikkusukkaanni imatut arlaat-tungaatigut una iloortorujuuvoq. Taava NYX mærke, NYX Cosmetici. Ungasinngitsumi ASOS-imi tuniniartalerpaat. Taava iloorisorujuara qangali misilikkusuttarlunga kisianni qanoq arlaannik Amazonimi nassaartaraluarpunga tuniniaasunut. Kisianni nassiunnera akikippallaarneq qanoq akisisarami. Taava kisianni ASOS-imi asiornatigut qinereerpunga NYX-inik ASOS-imi tuninialinngikkallarmata. Qanoq. Summanngooq ilaasi. Ukua taakkua liipit hjemmeside qatigalugit. Taava kisianni toqqagassaqarpallaannginnami piffissami tassani una liipi pisiarinikuuara. Atulaarnangaatsiarnikuuvoq. Taava qalipaataa taanna Sierra-voq. Ilaa kusanarpoq. Kisianni liipit taamaat atorneq ajorakkit. Qanoq. Imaalinerusarama imaluunniit arlaat-tungaatigut nerigaangama tamatigut nuuttuaannarama. Kisianni nerinianngikkaanni iloorpoq uannut. Taava ASOS-imi tuninialermata pisiareqqaagara siulleq. Una. Qallunut eyebrow cake powder. Qalipaat Taupe Ash. Uanga taartorujuunik qalloqarusunngilanga kisianni qallukka naturligimik taareeramik. Taava kisianni qanoq qallukka uanga, qanormaa. Qasertupajaat kusagisaqakkit uannut. Misilereernikuunermi kingorna. Misilereernikuunermi kingorna. Taava nuannarisorujussuuara una. Iloorivara. Taava akisinanik. Taava qallut tulliit. Una qanittumi qinnutigivara aatsaat. ASOS-ikkuupput ukua. Una qalipaat Gargoyle. Qanoq. Qasertoq. Taava kisianni taarpoq. Taava kisianni immanngooq qanoq soorlu presseqinagit soorlu naqeqinagit qalipallugit aamma kusanarpoq. Taava qanoq ukortaannaatigut atortarpara taava ukua saavani maani. Taava tulluuttorujuupput isumanni. Taava qangali misilikkusuttarlugit qanormaa tinted brow mascara. Taava qallunut, qallut qanormaa. Nikinnginnerussammata taanna nalertarpoq soorlu mascararluni. Taava kisianni una qallunut. Taava kisianni una qalipaat misilikkusuttorujuullunga nalunngikkaluarlunga tulluuppallaarunnanngitsoq uannut kisianni misilikkusullugu. Taava qalipaat qernertoq. Blackimik imaattorpoq. Taava annikitsooraaqama immaqa ukortaannaatigut Ajunngilaq. Kisianni taarpallaarluni uani. Taava una qinnutigigakku una asereersimalluni tikikkami. Kisianni ajorinngilara, qaamavallaarami aamma una uannut. Taava kisianni nuannarisorujuuara, atullattaasorujuuara, asu. Salinniaraluarlugu kisianni, ja, ajorinnginnakku, men nalunnginnakku tanngartut. Taava aamma ajunngilaq. Kisianni iluartorujorujorujorujoq. Akisorujunnanilu taava. Taamaattumik amigaateqaravit. Arlaatigut bronzer imaluunniit contourerniaravit, highlighterniaravit. Una siunnersuutigisinnaavara, at iluarineqartorujuusarpoq. So, YouTubernikkaarujuugama taava YouTubertartorsaaninngaanniit pitaarerusulernikuuara. Taava mærki tullia. Ataasiinnaq una. Foundation, aamma YouTubertaravit takoreersimassavat. Milani Conceal and Perfect 2-in-1 Foundation Concealer. Taava iluarisorujorujorujuuara una. Light Beige 3 pigivara. Taava, ja, iluarisorujorujorujuuara. Kisianni ulloqartarpunga qanoq ulloqartarpungaanngitsoq. Kisianni qalipaataa uani taaraarpoq. Kisianni ajortanngilaq. Iluamik qanoq taasarpaat. Iluamik imaattoraanni soorlu maanga kaarunnala. Kisianni neriuppunga paasigiga iluamik pinnersarluni assut qanoq. Siaruatsikkaanni aana. Siaruatsikkaanni iluamik kusanartorujuuvoq. Tassami qalipaataa aqqutarpoq. Taava siunnersuutigisinnaavara aamma akisuallaanngilaq, linkia iliumaarpara kaniga pitaarerusukkukku. Taava Lime Crime. YouTubertaravit aamma tusarnikuusimassavat, scandartorujuusoqarnikuuvoq Lime Crime pillugu. Misissorusukkukku tusarnikuugakkit kikkut googleriaannaavakka. Taava kisianni uanga nuannarigakku qanorluunniit oqaraluarpat ukua pigisakka nuannarisorujuuakka. Taava siulliullunga qinnutiginikuusara liipi, aamma liquid lipsticki, Riotimi atilik. Kusanartorujorujorujorujoq. Uanga kusagersarpara aamma imaattorumaarpakka ilumut takuniassavassi qalipaataa qanoq ittuunersoq. Taava liipi tulliit marluk qinnutigisakka Cashmereli Shroomili. Una, ja. Kusanartorujuuvoq isumaqarpunga. Taava aamma allamik hjemmesidekkut qinillunga, atisanik qinillunga. Taava una ilanngunnikuuaat, aana uani qaavaniittortaa. Dolls Killimik ateqarpoq hjemmeside taanna. Taava una ilaagami akeqanngitsoq. Qasersoq. Taava kisianni kusanaq. Kusanivara. Kisianni ulluinnarsiutigiunnanngilaq. Taava talliikkama aasaq 2016-imi aapparma tunivaanga ukuni, nalliunnit tunissutigigakka. Taava Lime Crime Venus palette. Taava aana siulleq. Kusanartorujuuvoq qalipaataa. Soorlu qanoq grunge taanna taamatut paja pinnersarniaraanni tassami soorlu taaraartut kisianni qalipaatinik taaraarsinnaasut aappalugaattut soorlu brunlig rød taamatut pajaasaanut tulluuttorujorujuuvoq. Taava una aappaa Venus 2 qalipaateqarneruvoq. Kisianni kusanartoruullutik. Taava tulluuttorujuuvoq. Taamaattoq qalipaatit kusagisorujuusarpakka. Ja. Taava nakkataami mærke nuannarinerpaasami ilaa maanna. So, liipini ingammik. Jeffree Star. Hjemmesideatigut ukua qinnutigivakka. Ukua siulliullugu pitaarivakka. Aamma aappannguani aappama pinnersaatinik tuneeraartartorujuugaanga arlaannik aperiuaannarama arlaannik pilerigisaqarpit ullorsiornialeraangama, nallinialeraangama juullileraangat. Taava pinnersaatinik akiuaannarama nalunnginnakku soorlu ulluinnarni imannak pitaareriaannaanngilakka soorlu meeraqarpugut. Taava ønskertauaannarpunga pinnersaatinik. Taava, ja, pitaarternikuuakka ukua tunissutit ikannertigit taava ilai soorunami nammineq qinnutigalugit. Taava illoqarfimmi nammineq pisiat. Taava Jeffree Star nalunngikkutsigit kinaanersoq, nalunngilarsi pinnersaaseernikuusoq. Taava nuannarineqartorujullutik iluarineqartorujuupput. Taava una siulleq qalipaat Androgyny kusanartorujorujorujuuvoq. Nuannarisorujuara, misigisimavunga uani tulluartorujuusoq. Taava tullia Scorpio. Aamma kusanartorujuuvoq, qanoq qasingajaasattoq, kisianni lillangajaasattoq. Taava una kusagillugu qalipaataa, taava atia torragalugu pitaarinikuuara. Aappara Scorpioniuvoq. Stjernetegn. Taava nuannarisorujussuarpara pigisinnaallunga aamma taanna. Atoreernikuuakka ukua ulluinnarniluunniit. Ingammik una Androgyny. Una Scorpio ulluinnaavallaanngitsunik kisianni pinnersartarluni nuannarigaanni sunaluunniit atorlugu anisinnaavunga. Inuit allat oqaasissaqanngillat. Taava ukua Aktammeertaaratta decembarimi. December 13-ianni. Taava aappama aperinikuugamik arlaannik pitaarusunnerlunga. Taava akinikuugama, ja, Jeffree Star. Taava ukua pisiarivaa uani. Taava una siulliutikkaanni lip scrubiuvoq, soorlu lippit scrubberlugit, soorlu kiinaamik scrubbertarpoq. Unaava. Angilaartorujuuvoq akisuallaarnatillu. Taava una pumpkin spice latte taannaavoq. Saqqummersitaa ukiariartulertoq. Haluu. Ukiariartulernerat nuattatsum. Ukiam. Taava foråri, nej, foråri, efteråri, efterår sinnilaartorujuuvoq. Kisianni. Taava una qalipaat limited edition juullilernerani. Taava kisianni saqqummeqqittoq. Kisianni nunguttaqattaartartorujuugami Jeffree Star. Taava sivisuulaartarluni piffissaq sanaqqinnissaanut, taava pisiareqqinnissaanut. Taava saqqummeruni nungupallatsaat. Soorlu aamma Kylie Cosmetics taamaattorujuuvoq, soorlu nungupallattarlutik. Taava una qalipaat Deceased. Taanna aamma kusanartorujorujuuvoq imaattoq. Soorlu ukua marluk akulerillugit taamatut pajaaq. Kisianni immikkuullarittorujuulluni allani soorlu. Uanga misigisimavunga immikkuullarittorujuusoq. Kisianni kusanartorujuuvoq, taava una allaanerilluni poortornera. Soorlu arfineq-qaavaniittoq, una juullimut limited edition, taava ukua saqqummeqqajuaannarput. Taava allaanerippoq aamma ukortaa. Kusanartorujuuvoq. Ja. Taakkuugallarput. Qanoq. Atornerusartakkaanngitsut kisianni nuannarisakka qinnutiginikuullugit. Soorunami soorlu una pisariaqanngilaq uannut. Kisianni misilippara, nuannarivara. Taava aamma allanik takkuttoqaqqikkumaarpoq, neriuppoq. Soorunami takkuttoqaqqikkumaarpoq. Taava aamma imaatsinnaasut iluamik katersorsinnaassagakkit soorlu illoqarfimmi nammineq pisiarinikuusakka soorlu imatut tunissusia illoqarfimmi maani pisiareriaannaat, immikkoortiterumaarpakka ikappata imaluunniit soorlu ikippallaanngippata aamma immiukkumaarput. Taava, ja, neriuppunga nuannariga. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.